programm edasi , nagu mulle öeldi , et Heigo on siin , võtab teid vastu ja räägib , mis edasi saab . aga te tulete finišikangad läbi , õige , tulebki tulla . vaadake ainult , et jooksjatega kokku ei põrka . kõrvalt lähevad . aga esimesed kaks kõige kiiremat tervisekõndijat , võtame nad aplausiga vastu . Nemadki on üle finišijoone . meil on selline universaalne finiš täna , et igatpidi tullakse finišisse vasakult ja paremalt . aga pikad jooksjad , pikama jooksjad hakkavadki tulema nüüd selle tervisekõndjate poolt . ja näete , treenerid ei olnudki sugugi kõige kiiremad . treenerid jagavad kolmandat , neljandat , viiendat kohta . aga tulge kõik finiši kaare alt läbi . et ärge karkida , te jooksjad ja segajooksjatel on oma väike kitsas koridor , näete , kõndijad on meil palju tähtsamad kui jooksjad , kõndijatel on lai koridor , jooksjatel kitsas . ja tuleb . nüüd kui kõndijaid huvitav , kas jooksjaid hakkab tulema juba . mul on tunne , et jooksjatel on nagu pikem ring . tuleb jah . nii , kohtunikele anti valmisolekuks käsk ja ma näen Mihhail Suslovit , kes on Sillamäe kergejõustikuklubi Kalev esindaja , numbri all 43 . vaatan kohe , kas ta on . ja nii ongi , Mihhail Suslov . vanasti kui Mihhail Suslov oli väiksem , siis tal on üks tubli kaaslane , kes on temast tegelikult parem jooksja , on Deniss Almjanov . ja siis Mihhail Suslov oli alati nii kurb , et ta ei saa kunagi võita , sellepärast et Salmjanov võtab kõik esikohad ära , aga näete , et mees on oma aja ära oodanud ja Salmjanov nüüd valib jooksja ja nüüd Suslov saab ka teinekord võidu endale . aga teine väga hea jooksu teinud , ma ei teagi kumb , kas Martin või Markus , võib-olla ta ei tea isegi , kumb ta on , aga üks tänksepa Markusest . Markus oli . ja teine tuleb järel . Martin on see . esimene on Martin , teine on siis Markus järel . vastupidi . Markus ja Martin , okei . aga see ei olegi nii oluline . ja nende järel Joosep Mägi . nii , siis on meil üks veteran sportlane ka välja panna teile vahelduseks noorte poiste vahele . see on Reina Arul . temagi tuntud eelkõige orienteerujana , aga igavuses teeb muid alasid ka . 52 Raiko Jool , kohalik poiss . 69 ka väsimatu mees , keda on igal võistlusel näha Ida-Virumaal , see on Ülo Luur . 49 Dimitri Tereväinen . väga hea jooksu teinud . 1 õpetaja Piret Kiglasel , kes on Kohtla-Nõmme kooli kehalise kasvatuse õpetaja , on ka võib-olla täna natuke imestamist mõne mehe puhul , et nii hästi on jooksnud , aga see on väga hea . tuleb 46 Nikolai Filippov , siis on Vladimir Malinov ja siis oli Elger Orel ja nende vahel oli 53 , kes oli 53 ? 53 , poisid tulevad kiiresti . 53 oli Aleks Kodo , 66 aga vahepeal tuleb Jüri Kustala 68 . 66 oli Sven Spak , siis Slaavi põhikoolist . nii , ja Tõnis Samm teeb veel võimsa lõpus kurgi . 62 oli meil . 51 51 oli Oskar Saab . 57 oli Kevin Suurmägi . 84 Ravel Leisalu . 65
65. Questo 65 insieme. Ingi Rodere. 61 on meil. Maksim ja koos isaga mõlemad rajal. Väga tublid. Sander Noorits. 70 on Gunnar Kriisa. Kõik väga tublisti finishis. 76 on meil Rasmus Andrei. Martin Kutsen, 82. Magnus Mikkelson oli see kuidugi. Palju meil juba finishid on neid? On finishis 10 meil rajal. Matemaatika 81 tuleb. Ander Olamets. Siis on meil Sander Puusep. Hoiab numbrit kiinni, aga number on 56. Me nägime ikkagi ära. 47. On Artjom Võsu. Nüüd on meil 30, jah? 31 juba, 7 veel. Esimest protokollid lähevad üles või on? Esimest protokollid lähevad üles. Ja tundub jah, et esimesed protokollid on nii valmis, et nad saavad üles minna. Kas see tähendab seda, et Rene Kulve läheb tööle? Ei tähenda. Selge. Lullu. See tähendab seda, et Rene on meil see vapper, kes teeb Rihald Roodeni ürituse koolt arvestust. Jarko Liiva numbri all 72 tulemas samuti finishisse. Aga jah, just see hea meel on sellest, et nii paljudki need, kes muidu jooksuketse ei võta kapist välja, on täna jooksurajal. Sellest on ainult hea meel. Malina on, vaata. See ei olegi. Malina või kui pilti teha, vaata, mis disco varmist on. Et see ei olegi ainult. Ja. Vana tõmmas, vaatamas. Et see ei ole ainult jooks nendele, kes iga päev jooksuõhtutel või kusagil võistlustel käivad, vaid see jooks on kõigile, kes tahavad ennast liigutada. Vaadake, milline ilm täna on. Nagu juunikuus oleb jooks toimumas. Millal siis veel joosta, kui mitte täna sellise ilmaga ja sellises kohas on kohtu nõmme. Ja tuleb meil veel jooksaid, muud kui umbes 6 tükki on veel puudu. Tuleb samuti legendaarne veteran sportlane Eris Tüürus. Ja 64 Andrei Leskov,
75 on meil Antoni Müünik. Nemadki siis rajalt ilusti tagasi. Jäänud on veel kolmjooksjad. Nii et Ütkonen, Rooden. Nii ja kõndijad registreerivad. Ärge minge siit läbi. Siia tuleb jooksukiri. No lõpp on kooli. Siin te olete juba saanud kirja. Aga kõndijad ärge ära minge. Teiega tegelevad koolitajad edasi. Kolm ringi tehtis. Sa oled lõpetanud ja kõige väga hästi. Nii et ärge põlegi üle kunagi. Ma ei kalt kaare alt. Meil on siin Reigo, tahab viimasele nakkama. Tahab seal? Aga kõndijad siis täpselt samas kohas, kus te enne kõndi saite näpunäiteid, teid oodatakse sinna samasse tagasi, nii koolitajatel on teile veel midagi öelda. Nii et kõik, kes kõndisid, kõik, kes osalesid tervise kõndil, ma kahjuks ei tea, palju neid oli, aga neid oli päris palju seal. Ma ei jõudnud üles lugeda, aga üks paarkend kindlasti, et teid oodatakse siis uuesti sinna puude alla. Rahvamaja poole vaadates paremat kätt. Et seal saate siis veel näpunäiteid. Meil on veel kolm jooksjat. Siis saame rajale viia lasta. 4,5 kilometri jooksed. Teie rada siis, kes 4,5 kilometrit jooksete, kulgeb siis mööda koolitänavat kuni suure ristmikuni, kus siis pöörate paremale jaamatänavale. Jooksete mööda jaamatänavat kuni kaevandusmuuseumini ja ainult sirge jooksmine. Kaevandusmuuseumi siis esimest kaevandusmuuseumi väravat pidi lähti sisse. Jooksete suurte mägede eest läbi, siis jõuate sellisesse kavalesse kohta nagu üks väike veesilm mägede vahel. Sealt pöörate paremale, jõuate kohane taguse tänavale, sellise uhke minevega tänav on neil kohane taguse tänav. Ja siis jõuate tööstuse tänavale. Kirjate vahepeal paremale ja siis veel kord paremale, siis jooksete otsed nii kaua kui jõuate raute ülesõidu juurde. Seal tuleb kaks tükki, aga minema vaid keerate sealtki paremale ja jõuategi lõpuks siia välja. Meil on eeste julgestaja, nii et eksida pole karta. Siin kullame tulemas finisisse samuti Sven Andres Lillas. Kolmandal augustil toimus vereliini jooks Narva Jõesu rannas, siis oli see eraldi võistlusala või proksi jooks. Siis see on siia tundub ka osaliselt üle kandunud. Üks pois siin kulame jooksis proksidega, aga jääte ka niimoodi saab joosta. Nii, Riks tuleb. Mõlemad tuleb koos, siin läheb pidemaks. Siin läheb. Aga siin ei tohi ole mööda. Kaugelt on paismas ka meie 20 jooksu kaks viimast lõpetajat. Nüüd pöörame pilgud kõik finissi poole. On tulemas kaks spordilegendi kõrvuti. Meil on Richard Rooden ja Aleksander Pükkonen. Richard Rooden ees ja Aleksander Pükkonen taga.
Ja kõrguti, ai, Rihar on natuke ette revinud. Vaatame nüüd, finis läheb põnevaks. Rihar Loonen, Alexander Pikkonen, aplaus meile, kaks tornilegendi olemas finis sisse. Tule, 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 Riks. Nii. Viimase meetri veel. Aplaus neile! Väga tublid! Hinga! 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 Hinga!